Groesawu chi yn gynnes iawn. Fel o'n i'n gweud bore yma, mae'n hyfryd bod mewn cynhadledd o sawl un ohono ni wrthnos diwethaf wedi cael y fraint o fod mewn cynhadledd. A mor braf yw gweld cynulleidfa o frodyr y chwiorydd. Oedd e'n hyfryd iawn a fi'n siŵr bydde Emyr a mi fi ddiolch i chi am eich gweddiau. Fe gafodd ei gynnal, fe gafon ni fendith dan ei wynedogaeth e. Ond mae'n hyfryd bod nhw o'r gytre, fel o'n i'n gweud bore yma. Gwynebau, llai ohonyn nhw, ond gwynebau cyfarwydd. Felly mae'n hyfryd bod gyda chi. Croeso cynnes felly i bawb yma heno. Ar ôl yr oedfa gai annog chi aros am baned neu am ddiod oer yn y cefn fan hyn. Ac yna o ran yr wythnos, cwrgweddi nos Fawrth, 7:45 fan hyn. Mae priodas Theo a Luned dydd Sadwn, fel chi'n gwybod, felly cofiwch am hynny. Ac yna Sul nesaf, bydd Emyr yn gweithio yn y bore a rhodri yn y nos. Ac yna ar ôl y cyfarfod bore, fel o'n i'n sôn bore yma, gweithwyr pobl ifanc a phlant, mi fyddwn ni'n cael cyfarfod byr ar ôl hynny i drafod y diogelu, edrych ar hynny i gyd. Felly cofiwch am hynny, a wedyn bydd ysgol Sul yn dechrau pythefnos i heddiw. Fel gwybodaeth i chi hefyd, bydd sawl un eisiau gwybod, mae angladd Helen Gibbard ar cyntaf o Fedi, sef dydd Mawrth, nesaf, nid yr wythnos yma, wythnos nesaf, am 1:00 a fan hyn bydd hynny'n cael ei gynnal. Ac yna, fel rhagrybydd Medi y 6 tro ni yw i wasanaethu yn y Tabernacl i weini ar y digartref pnawn dydd Sul 6 o Fedi. Ac yna, wythnos i fori, mae'n wyl banc, beth gwell i wneud na dod i'r capel i lanhau y capel. Felly bydd criw yn dod yma am 9 tan tua 12 jyst i lanhau y capel yn barod ar gyfer yr angladd y diwrnod wedyn. Felly hynny wythnos i fori, 9 tan tua 12. A wedyn byddwn ni yn cofio, mae Mari tu allan ar hyn o bryd, ond mae Emrys, Mari a Iwan Ham, maen nhw'n draw i Llanymddyfri y fori am ryw dridiau i gynnal ac i gynorthwyo fo clwb plant am 3 bore. Felly, llwn ni gofio amdanyn nhw hefyd. Credu dyna'r coeddiadau, gadwch i ni weddio. O Dduw ein Tad, diolch nawr am gyfle i ddod gyda'n gilydd, o dan sŵn dy air di, i ni'n dod i daddoli di, yn dad, mab ac ysbryd glân. Ac o arglwydd ni yn gofyn eto, os gweli di fod yn dda, presenola dy hun yn ein misg ni. Siarad â ni yn ôl yn amrywiol angen. Os oes yna ambell i beth angen i bwyso arno ni, ni'n gweddio bydde di wneud hynny heno. Bydde di o arglwydd yn ymwneud â ni yn ôl yr amrywiol angen. Ni'n parhau weddio arglwydd os oes yna rai heto heb gredu, bydde di wneud y gwirth yna heno, yn achub enaid coll. Y bydd yna ganu yn y nefoedd, y bydd yna orfoleddu yn y nefoedd, am bod enaid coll yn dod i wybod am y llawenydd sydd yng Nghrist Iesu. Arglwydd ymwel â ni os gweli di fod yn dda. Ni'n cyflwyno rhai sydd ddim yma, sawl un ar ei gwyliau, ni'n cyflwyno nhw'n dyner i dy ofal yn gofyn dy fendith arnyn nhw. Clew ni trigarha wrthym am bod ni'n gofyn pob peth gogoniant Iesu Grist ac yn ei enw e. Amen. Wel, fe godwn ni i ddechrau i ganu gyda'n gilydd. Boed i feddwl Crist fy ngheidwad, fyw o mewn o ddydd i ddydd. Boed i'w gariad lywodraethu o llawnaf mewn ffydd. Boed i heddwch Duw, dad nefol, fod yn ben ar mywyd oll. Gyna'r drydydd bennill. Boed i gariad Crist fy llenwi, fel y llenwa'r dŵr y môr a'r pedwerydd. Boed i'm redeg gyrfa'r arglwydd gyda nerth drwy ddŵr a than. Minnau, edrychaf ar fy Iesu, wrth ddim fynd ymlaen. Fe godwn ni i ganu gyda'n gilydd.
Wel, ni'n mynd i ddarllen heno, ni'n parhau yn edrych ar llythyr Paul at y Philipiaid. Wythnos diwetha drychon ni ar adnod 1 i 9, a heno nawr ni'n edrych ar adnod 10 i 20. Felly Philipiaid, penod 4, a dechrau yn adnod 10. Dyma air Duw. Yma'n llawenydd mawr yn yr arglwydd i mi, fod eich gofal amdanaf yn awr o'r diwedd wedi blaguro eto. O ran hynny, yr oedd y gofal gennych, yr amser cyfaddas oedd yn eisiau. Nid fy mod yn dweud hyn am fy mod arnaf angen, oherwydd yr wyf wedi dysgu bod yn fodlon beth bynnag fy amgylchiadau. Gwn sydd i gymryd fy narostwng, a gwn hefyd sydd i fod uwch ben fy nigon. Ym mhob rhyw amgylchiadau, yr wyf wedi dysgu'r gyfrinach sydd i ddygymod, boed a llawnder neu newyn, a helaethrwydd neu brinder. A mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerthu i. Hynny, da gwneithwch wrth rannu am i yn fy ngwrthrymder. Ydych chwythau Philipiaid yn gwybod pan neithym allan o Facedonia ar gychwyn y genhadaeth, na fi gan yr un eglwys ar wahân i chwi'n unig ran gyda mi mewn rhoi a derbyn. Oherwydd yn Thessalonica hyd yn oed anfonaswch unwaith ac eilwaith i gyfarfod am hangen. Nid ceisio'r rhodd yr wyf, ond ceisio'r elw sy'n cynyddu eich cyfrif chwi. Yr wyf fi wedi derbyn fy nhal yn llawn, a mwy na hynny. Y mae gennyf gyflawnder ar ôl derbyn trwy law Epaphroditus yr hyn a anfonaswch wi. Y mae hynny yn arogl per, yn aberth cymeradwy, wrth fodd Duw. A bydd fy niw i yn cyflawni eich holl angen chwi yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghrist Iesu. Un Duw a'n tad y byddo'r gogoniant, byth bythoedd. Amen. Wel, dyna air Duw, a byddwn ni'n edrych ar y rhan yna gyda'n gilydd nes ymlaen. Wel, fe godwn ni eto i ganu gyda'n gilydd yr ail emyn. Pa obaith sydd i ni drwy'n hoes? Wel, dyma'n gobaith ni, dim ond Crist. Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr? Eiddo ef yw'n hunaid nawr. Pwy ddeil yn dyddiau ni law? Be ddaw, heb law pan ddywed y gair. A beth yn ceidw i'r dydd a ddaw? Gwir gariad Crist. Ef yw ein craig, y canolbwynt yw Crist ei hun. Fe godwn ni i ganu efo'n gilydd.
Gadewch ni I weddio gyda'n gilydd. O Dduw ein tad I ni'n ymwybodol bod ni wedi canu pethau rhyfeddol, gwirioneddau mawr, bod Iesu Grist wedi dod i'r byd, bod e wedi byw bywyd perffaith, bod e wedi mynd i'r groes ein mwyn, bod e wedi atgyfodi a'i fod e'n nef yn awr, yn eiriol, yn gweddio drosto ni, ond bod e yn mynd I ddod nôl rhyw ddydd, ac y byddwn ni'n cael ei weld e, a byddwn ni'n gweld e wyneb yn wyneb, ac y byddwn debyg iddo fe. O arglwydd ni'n rhyfeddu ar gwirioneddau mawr yma, ar y dydd mawr yna, bydd e yn gwedd newid ein corff iselwael ni I fod yn unffurf a'i gorff gogoneddus e. Arglwydd ni'n cael ein anodd dychmygu y gwirioneddau rhyfeddol yma, ond o diolch. Dy fod ti bob amser yn eirwyr, ti'n dweud y gwir bob amser, ac felly ni lli gafel ar yr addewidion a'r gwirioneddau yma yn hollol saff, yn gwybod y bydd hyn I gyd, bod hyn I gyd o'n blaen ni. Go arglwydd ni'n diolch I ti am y fath obaith. Cyn ni'n gweddio bydd ymwybyddiaeth o dragwyddoldeb, ymwybyddiaeth o'r gobaith rhyfeddol sydd o'n blaen ni, yn ein symbylu ni I fyw fel milwyr, I frwydro ymlaen fel milwyr yn ddiwyd, I redeg fel athletwyr, I fod yn ddisgybledig ac I weithio yn galed fel ffermwyr. O arglwydd cynorthwya ni achos I ni'n wan. Cynorthwya ni yn ein gwendid I fod yn gryf. Cynorthwya ni I ddyfal barhau. Cynorthwya ni I fyw mewn modd sydd yn rhyngu dy fodd di. Arglwydd ni'n diolch bod ni lli dod â pob peth ata ti ac ni'n cyflwyno sefyllfa eto i'n byd. Ni'n tristau o weld gymaint o ryfeloedd, gymaint o anghydfod ac ni'n gweddio arglwydd ar y ti fod gyda dy blant yn y sefyllfaoedd hynny. Bydd gyda arweinwyr gwledydd arglwydd, dyro ymwybyddiaeth iddyn nhw o'i cyfrifoldeb ac o gyfiawnder. Ni arglwydd yn gweddio mannau sy'n dioddef, y bydd yna cymorth yn dod iddyn nhw yn fuan. Ni'n meddwl am frodyr y chwiorydd I ni sydd yn cael ei herlyd o arglwydd. Bydd yn drigarog yn y sefyllfaoedd yna, gwarchod dros y blant, cynnal nhw, y rhai sydd mewn pembleth ar hyn o bryd ar hyn sy'n digwydd, mewn tristwch yn cael ei gwahanu, yn cael ei carcharu, yn cael ei lladd o arglwydd, bydd yn bopeth iddyn nhw os gwelid I fod y dda. Ni yn cyflwyno'n gwlad ein hunain eto arglwydd, yn gofyn o bydd yn drigarog wrthon ni fel Cymru, derau yn rymus ein plith ni, defnyddia ni fel eglwysi, defnyddia ni fel unigolion I rannu'r efengil, I sôn am y gobaith sydd yn Iesu Grist. Ni'n gweddio arglwydd y bydd ydi yn trigarhau wrth ein gwlad. Ni'n meddwl am yr ymgyrch, am y clwb fori yn Llanymddyfri, yn y tridiau nesaf. Ni'n gweddio arglwydd y bydd hynny yn dwy'n ffrwyth. Y bydd na rai yn dod I gredu, bydd na gysylltiadau yn cael ei gwneud gyda rhieni. O arglwydd bendithia a cynnal y gwaith yna. Ni'n cyflwyno tymor newydd I ti wrth ni'n wynebu tymor newydd, arglwydd gofyn ar y ti'n paratoi ni, ar y ti arwain y ffordd ymlaen, fel y byddwn ni yn wasanaethwyr ffyddlon a dygyn dy glod di. Ni'n cyflwyno arglwydd ein gilydd I dofal, yn ymwybodol o deuluoedd wedi colli anwyliaid, ac yn gofyn o Dduw, bydd yn gysur i'r teuluoedd yna. Bydd yn noddfa iddyn nhw, bydd yn graig iddyn nhw. Ni'n gweddio o Dduw dy fendith arnyn nhw. Ni'n ymwybodol o eraill arglwydd yn gwynebu amgylchiadau anodd, ac o arglwydd ni'n cyflwyno nhw'n dyner I dofal di nawr, yn gofyn y bydd y di yn cysgodi o'i hamgylch nhw. Bydd nhw'n ymwybodol o dyfreichiau di, o dditanu nhw, dy ddwylo o ddi hamgylch nhw, bydd y di o Dduw yn ei cynnal, ac yn ei cadw, ac yn ei bendithio, ac yn ei cysuro. Ni'n meddwl arglwydd am sawl un yn mynd nôl yn fuan iawn I sefyllfa gwaith ac ysgol, cyfrifoldebau, arglwydd mae'n hyder ni nid yno ni, ond yno ti, dyro yr hyder, y tawel yna I ni os gwelid I fod yn dda. Ni'n cyflwyno'n gilydd I ti fan hyn nawr, gofyn o Dduw siarad â ni trwy dy air. Ni'n gweddio os oes yna rai yma eto yn ansicr o arglwydd, hyd yn oed
trwy ffolinau pregethu. Bydd y dyn siarad â nhw. A bydd yr ysbryd ar waith ac yn rhoi sicrwydd fel yr wyt ti yn dymuno. Ni'n gweddio arglwydd y bydd y dyn codi yn calonnau ni, a byddwn ni'n fwy ar dan os ni wedi oeri, ni'n cariad ata ti. Arglwydd ti'n gwybod lle i ni heno, o arglwydd clywyn gweddi fel cynulleidfa, y derau'n plith ni nawr, y mwna a ni, yn ôl ein amrywiol angen, gogoniant Crist ac lles dy bobl. Bydd gyda ni nawr wrth ni edrych ar dy air ti. Ni'n gweddio o Dduw ar y ti feddalhau yn calonnau ni, i dderbyn y gair ac i ymateb i'r gair yn unol fel y gwyt ti am i ni wneud. Clyw ni felly, derbyn yn mawl ni, derbyn yn clod, a'n diolch i ti eto am yr hyn wyt ti, am yr hyn wyt ti wedi wneud drosto ni. Clyw ni felly, am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant i'n gwaredwr Iesu Grist. Amen. Wel, fe ganwn ni eto emyn 642. 642. I ti dymunwn fyw, o Iesu da, ar lwybrau esmwyth oes, dan heilwen ha, neu os daw niwl i guddio'r wybren las, yr awyr las, na dim hofnau atal gwaith dy ras. Gyda'r pedwerydd pennill. Ni allaf roddi fel yr rhoddau stym, rwy'n gweld yng ngolau'r groes, fy ngorau yn ddim. Ond at y groes, hynny, deia fi, i'm rhoi fy hunan i ddewyllus di. Wel, boed hynny'n wir amdano ni, fe godwn ni i ganu gyda'i gilydd.
Fi am i chi droi, os gallwch chi, i Philipiaid y 4 bennod. Philipiaid, pennod 4, ac yna edrych o adnod 10 i 20. Nawr, wrth edrych ar y darn yna, mae yna doreth o bethau gallwn ni fynd ar ei hôl. Fi wedi dewis un peth penodol, gobeithio bydd e'n help i ni, ond fi'n ymwybodol fi'n gadael lot o bethau pwysig allan hefyd. Ond gai annog chi fynd nôl i'r darn a myfyrio ar y darn. Wythnos diwetha, nathon ni edrych ar pennod 4 adnod 1 i 9. Ac yn yr adnodau yna, gweld fod Paul yn annog ni. Yn gorchymyn i ni, ond yn annog ni ar 5 maes penodol. 5 target. Y target mawr, sefyll yn gadarn, yr adnod gyntaf. Ond yna mi oedd yna 5 target arall. A fi'n mynd i roi prawf i chi nawr, gweld os ydych chi'n cofio beth oedd y 5. Beth oedd y cyntaf. Da iawn. Da iawn. Mae un o hyd yn dod sy'n cheta. Da iawn nhw'n wneud y nodiadau. I ni fod caru ein gilydd. Byddech chi'n un yn yr arglwydd. Na'r un cyntaf. Beth oedd yr ail un heb lawr rhian nawr? Yr un amlwg yn y llythyr at y Philipiaid. Llawenhau, da iawn Lyn. Llawenhewch yn wastadol. Llawenhewch, byddwch yn llawen yn yr arglwydd bob amser. Felly, byw yn gytun yn yr arglwydd, llawenhau yn yr arglwydd bob amser. Trydydd, cofio, dim mor amlwg falle. Rhian. Da iawn. Hunawsedd. Hynny yw caredigrwydd, daioni. A bod y daioni a'r caredigrwydd yna yn amlwg. Bod pobl yn gweld y gentleness, big-heartedness yna. 4. Da iawn. Peidio a poeni, peidio pryderu. Na o felwch am ddim, peidiwch pryderu am ddim byd. I ni chi dod a roi y cyfan ger bron Duw a'i dangnefedd yn rhoi tangnefedd i'w chlaw deall i ni. Peidio poeni. Ac yna, yn ola, mae'r arglwydd yn agos a bod ni'n myfyrio arno fe. Yng nghyd-destun y cyfan, mae'r arglwydd yn agos. Yng nghyd-destun y cyfan, ni roi Crist yn y canolbwynt, yn cofio pwy yw a be mae wedi'i wneud drosto ni. Ond dyma y 5 fan hyn. Mae ddau ni gofio, ac maen nhw'n debyg iawn i beth. Rhan arall o'r sgrythyr, chi'n cofio? Ffrwyth yr ysbryd. Cariad, llawenydd, tangnefedd, 4, caredigrwydd, daioni, 5, a wedyn myfyrio ar y bethau da, hynny yw bod ni'n rhoi llenwi'n meddwl a pethau daionus, a be gwell na meddwl am Grist. Myfyrio am Grist. Felly ni'n edrych ar y cyfan yng ngoleuni pwy yw Iesu Grist, be mae wedi'i wneud drosto ni, ac yng ngoleuni y mae yn agos. Agos i'n cynorthwyo ni, ond mae'n agos, mae'n mynd i ddod nôl. Ydyn ni'n barod i gyfarfod Iesu Grist. Felly dyna wythnos diwetha, ni'n symud ymlaen nawr yn y bennod, a ni'n edrych ar adnod 10 i 20. A beth sydd gyda ni yw, mae Paul fan hyn yn diolch yng nghanol gwirioneddau mawr. Mae'n jyst yn diolch i'r eglwys yn Philippi am y rhoddion maen nhw wedi anfon tuag ato fe. Eu caredigrwydd ymarferol nhw. Chi'n cofio nath eglwys yn Philippi anfon Epaphroditus o Philippi i Rhufain tua 800 milltir gyda rhoddion i Paul oedd yn carchar yn Rhufain. A mae Paul yn amlwg yn ddiolchgar, ond yn fwy na hynny nawr, mae'n ysgrifennu llythyr mwyn diolch iddyn nhw. Nid dim ond mi oedd yn ddiolchgar, mae'n cydnabod hynny, ac mae'n anfon y llythyr yma mwyn i'r eglwys y Philippi i wybod diolch yn fawr.
Nawr, mae'n amlwg o ddarllen yr hanes bod yr eglwys yn Philippi wedi rhoi yn aberthol. Hynny yw, mae wedi costio iddyn nhw i roi, a bod nhw wedi roi yn llawen. Y cost, yr aberth, maen nhw wedi roi yn llawen. A be fi am wneud heno, yw edrych beth oedd canlyniadau y rhoi yna. A fi am edrych ar ganlyniadau y rhoi yna o 3 safbwynt gwahanol, o 3 persbectif gwahanol. I ddechrau, persbectif y derbyniwr, yna Duw ei hun, ac yna y rhoddwr neu y rhoddwyr. Felly edrych ar y rhoi, y rhoddion, rhoddwyd i Paul, o safbwynt Paul, derbyniwr y rhoddion, safbwynt Duw ei hun, ac yna y rhoddwyr sef yr eglwys yn Philippi. Wel, gadewch i ni ddechrau. I ddechrau, y derbyniwr ei hun. Derbyniwr yr rhoddwr sef yr apostol Paul. Sut mae e'n ymateb o dderbyn y rhoddion yma? Wel, mae e wrth ei fodd. Mae e'n falch. Mae e'n gwerthfawrogi. Mae e'n mwynhau y rhoddion yma sydd wedi anfon o'r eglwys bell i ffwrdd yn Philippi. Nawr, beth oedd y rhoddion, ni ddim yn gwybod. Llwn ni ddyfalu, tebygolrwydd byddai blanced neu blancedi, falle dillad ychwanegol byddai'r carchar yn man oer, falle papur a rhywbeth i ysgrifennu. Ni ddim yn gwybod. Falle byddai'n cyfeirio heno am ddillad a blanced, jyst i hwyluso amser. Ond beth bynnag oedd y rhoddion, mae Paul wrth ei fodd o'i derbyn nhw. Drwchwch ar y 10fed adnod. Mae'n llawenydd mawr yn yr arglwydd i mi, fod eich gofal amdanaf yn awr o'r diwedd wedi blaguro. A dwi ddim yn dweud o'r diwedd yn feirniadol, mae'n dweud o'r diwedd gan bod yr amgylchiadau nawr wedi dod yn gyfaddas, yn addas. Oedd y dymuniad yna yn gynt, ond nawr chi wedi anfon ac mae'n lawenydd mawr i mi yn yr arglwydd. Mae wrth ei fodd. A chi'n cael yr argraff bod wedi cael llawer mwy nag oedd e'n disgwyl. Drwchwch ar adnod 18. Yr wyf wedi derbyn fy nhal yn llawn. A mwy na hynny. Mae gennyf gyflawnder ar ôl derbyn trwy law Epaphroditus, yr hyn a anfonaswch fi. Fi wedi derbyn mwy nag oedd e'n disgwyl. Felly mae Paul yn llawenhau, mae e'n ddiolchgar, mae e wrth ei fodd o dderbyn y rhoddion yma. Ond hefyd, o dderbyn y rhoddion yma, mae yna ganlyniadau eraill. Heb y rhoddion yma, mi fyddai Paul wedi dioddef tipyn fwy. Byddai wedi bod yn y carchar heb y cysuron y rhoddion yma. O bosibl byddai llythyron ddim wedi cael ei ysgrifennu o'r carchar. O bosibl, byddai Paul wedi gwanhau. Byddai wedi hyd yn oed, ni ddim yn gwybod ond gallu wedi marw, heb y rhoddion yma iddo fe. Felly mae'r rhoddion yma wedi galluogi Paul i fynd ymlaen, i wasanaethu Duw, i wasanaethu pobl Duw, i wasanaethu eglwys Crist. Nawr, fi siŵr byddwch chi a fi yn cytuno, fi siŵr byddai'r eglwys fach yna yn Philippi byth wedi dychmygu y byddai'r rhoddion nhw, oedd wedi costio iddyn nhw, ond byddai'r rhoddion nhw wedi cael gymaint o effaith ar gymaint o bobl. Bod eu rhoddion nhw wedi galluogi i gwaith Duw fynd yn ei flaen. A mynd yn ei flaen trwy'r byd. Ac yn un elwa o rhoddion Philippi, achos mae llythyr Philipiaid gyda ni. Bod y rhoddion yma wedi cael effaith pellgyrhaeddol. Fi siŵr byddai'r eglwys yn ryfeddu. Rhoddion ni wedi cael gymaint o effaith.
Mae'n amlwg felly bod yr rhoddion yma nid yn unig wedi galluogi Paul i barhau i wasanaethu Duw, ond bod e hefyd wedi bod yn galondid i Paul ei hun, bod e wedi bod yn fendith i Paul. Mae'r rhoddion yma wedi bod yn arwydd iddo fe, Paul, ni yn dy garu di. Dyma arwydd o'n cariad, ni'n anfod y rhoddion yma i ti. Gymaint o hwb bydde hynny wedi bod i'r apostol Paul. Yn wyneb gymaint o wrthwynebiad o bob tŷ. Mor werthfawr yw e i weinidogion, i weithwyr, neu unrhyw un sydd ymroi i waith yr arglwydd, gwybod fod yna gefnogaeth, gwybod fod yna gariad brodyr y chwiorydd eraill tuag ato fe, neu tuag ati hi. Felly, canlyniad y rhoddion yma i Paul, wel, mi oedd e'n dod â mwynhad a llawenydd, galluogi Paul i barhau yng ngwaith Crist ac yn ysgogiad ac yn fendith iddo fe ei hunan yn galondid. Pwy fyddai meddwl y bydde jwmpwr a blancet yn gallu cael y fath effaith ar sefyllfa? Yn ail, canlyniadau o'r rhoddion yng nghyd-destun Duw. Beth oedd ymateb Duw i'r rhoddion yma? Os ots gyda Duw, mae e'n rheoli y cyfan, os ots gyda Duw am roddion fan hyn a fan draw? Wel, edrychwch ar adnod 18 gyda fi. Adnod 18, ymateb Duw i'r rhoddion, y mae hynny, yr arhoddion, yn arogl per, yn aberth cymeradwy, wrth fodd Duw. Beth yw ymateb Duw i'r rhoddion ymarferol yma? Arogl per, sweet aroma, aberth cymeradwy, wrth fodd Duw. Beth yw, ni'n siŵr beth yw'r rhoddion, ond mwy na thebyg blancet a siwmper. A mae Duw yn edrych ar y pethau tila pitrw yna, a mae'n gweld nhw fel, arogl per, aberth cymeradwy, wrth ei fodd. Nawr, mae'r darluniau mae Paul yn tynnu arno fan hyn yn ddarluniau sy'n cysylltu â'r Hen Testament a swydd offeiriad. Bydde offeiriad yn llosgi perlysiau melys, sweet spices, a bydde'n llosgi'r rhain ac yn cymysgu nhw gyda thys persawr wrth yr allor bob ore a bob nos. A bydde'r arogl yma yn creu rhyw arogl hyfryd o gwmpas yr allor. Mae'r rhoddion yma fel per arogl yn ffroenau Duw. Hyfryd. Yn aberth cymeradwy. Nawr, nid sôn am aberthau am fyddu yn pechodau, ond yr aberthau hynny oedd yn aberthau o fawl ac o ddiolchgarwch. Nid aberth yn cael ei roi yn fel rhyw ddyletswydd oeraidd, yn gwynfanllyd, a bydde well da fi byd. Na, aberthau o fawl, aberthau o ddiolchgarwch, a mae Duw yn gweld yr rhoddion yma. Mae fel aberth cymeradwy. Fi'n derbyn y cyfan. Yr rhoddion yn aberthau cymeradwy i Dduw, ac yna wrth fodd Duw. Duw yn croesawu hyn, gyda llawenydd, gyda breichau agored, gyda mwynhad. Oedd hyn yn rhyngu bodd y Duw. Mae'n amlwg bod Duw yn cyfri y rhoddion ymarferol basic yma fel rhan anatod o addoliad. Yn addoliad iddo fe. Bod yr rhoi yma o Eglwys Philippi i'r apostol Paul, rhoddion yng nghyd-destun y bydysawd a'r byd, pethau mwyaf basic, ac eto mae Duw yn gweld yr rhoddion yma
A mae'n dweud, hyfryd. Mae'n derbyn fel yn rhan anatod o addoliad. Ni lli meddwl am casgliad fel rhywbeth, hynny ddim yn bwysig. Mi oedd arfer bod yn rhan o'r gwasanaeth yn doedd. Rhywun yn mynd o gwmpas gyda, beth bynnag chi'n galw bwced neu beth bynnag oedd a bobl yn rhoi eu harian. Ond ni wedi mynd o hynny. A perygl hynny yw meddwl bod rhoi ddim yn bwysig. Na, mae rhoi yn bwysig. Arogl per, aberth cymeradwy, yn werthfawr yng ngolwg Duw. Pwy fyddai meddwl byddai blanced a siwmper yn cael y fath ymateb gyda Duw? Yn drydydd, y rhoddwr. Pwy oedd y rhoddwyr? Wel, y Cristnogion yn eglwys Philippi. Nawr, iddyn nhw oedd e wedi costio. Mi oedd e'n aberth i roi y rhoddion yma. Oedd e'n golygu bod nhw falle gyda llai nag oedd gyda nhw'n gynt. O edrych ar y peth yn ddynol, mi oedden nhw ar eu colled. Ond mae Paul yn falch bod nhw wedi rhoi. Mae Paul yn falch bod nhw wedi anfon y rhoddion yma, nid yn gymaint oherwydd bod angen arno fe, mi oedd angen ac mi oedd yn ddiolchgar ac hynny dod â llawenydd, ond yn fwy na hynny, oedd e'n llawenhau yn falch bod nhw wedi anfon ei mwyn nhw. Elw i'r eglwys yn Philippi. Fod nhw wrth roi ar ei hennill. Drychwch ar adnod 17. Adnod 17. Nid ceisio rhodd yr wyf, ond ceisio yr elw sy'n cynyddu i'ch cyfrif chwi. Fi'n llawenhau bod chi'n rhoi, achos mae hyn yn mynd i fod yn elw i'ch cyfrif chi. Nawr mae Paul yn ymwybodol bod e wedi costio iddyn nhw. Mae'n ymwybodol bod nhw wedi rhoi yn aberthol, ond bod nhw wedi rhoi yn llawen, a mae'n falch. Achos mae ei helw nhw. Mae Paul yn yr termau bancio fan hyn, ydw e. Gyda pwy chi'n bancio, i le chi'n rhoi eich arian, pwy i le chi'n buddsoddi eich arian chi. Dyna beth sy'n gyda ni fan hyn. Nawr, mae bobl fel arfer yn rhoi eu arian mewn banc sydd yn rhoi interest, rhoi llwg da. Mae Paul yn dweud fan hyn, Cristnogion y Philippi, wrth i chi roi i waith yr arglwydd, chi'n buddsoddi buddsoddiad nefol. Chi'n creu elw, chi'n creu trysor i'ch hunan yn y nefoedd. Mae'r rhoi yma mynd i fod yn elw i chi, yn drysor i chi. Bydd yr elw yma'r buddsoddiad, mae'n cael ei gadw ar eich cyfer chi yn y nef. Chi'n meddwl am eiriau Iesu Grist ei hun yn Pregaeth ar y Mynydd, Mathew 6. Peidiwch a chasglu trysorau ar y ddeiar, lle mae gwyfyn a rhwd yn difa, a lladron yn lladrata. Casglwch i chwi trysorau yn y nef. Buddsodwch yn y nefoedd. A dyma beth mae'r eglwys yn neud fan hyn. Wrth roi, maen nhw buddsoddi trysor, elw yn y banc nefol. Yn ogystal â buddsoddiad nefol, roedd y Cristnogion Philippi wrth roi yn ymarferol i Paul yn rhannu yn y gwaith. Yn y gwaith oedd Paul yn neud, mi oedd yna elw deiarol. O ganlyniad i'w rhoi nhw, mi oedd Paul yn gallu fynd ymlaen gyda'r gwaith, ac achubiaeth yn eidiau yn digwydd. Ehangu teyrnas Crist. Hynny o, mi oedd yna elw deiarol. Y fraint o'r eglwys yma i allu roi, elw nefol, buddsoddiad nefol, ond elw deiarol hefyd. A chi ran o'r gwaith wrth roi.
ond hefyd mae yna gysur pellach i'r Cristnogion wrth roi. Wrth roi yn llawed, wrth roi yn aberthol. Mae yna lawenydd achos mae Duw yn mynd i warchod drosto chi. Drwchwch ar adnod 19. A bydd fy niw i, wrth i chi roi, gan bod chi wedi rhoi fel hyn, a bydd fy niw i yn cyflawni eich holl angen chwi yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghrist Iesu. Chi ddim ar eich colled yn rhoi Gristnogion yn Philippi. Bydd fy niw i yn cyflawni eich holl angen chwi. Dwi ddim yn addo cyflawni holl ddibyniadau, pethau, eich holl angen chwi. Nawr eto mae adlais o'r hyn mae Iesu Grist yn dweud. Ceisiwch yn gyntaf, deyrnas Dduw a'i gyfiawnder ef, a'r holl bethau hyn, a roddir eich chwi'n ychwaneg. Roedd y Philipiaid ar ei hennill wrth roi yn hunan aberthol. Nhw yn ei tlodi yn rhoi, Duw yn ôl cyfoeth ei ogoniant yn rhoi iddyn nhw. Felly, elw deiarol i'r bobl, lledaeniad yr Efengil, achubiaeth y neidiau, buddsoddiad nefol, a hefyd sicrwydd iddyn nhw. A byddai Duw yn cyflawni eu hangen nhw o ddydd i ddydd. Pwy fyddai meddwl byddai rhoi blanced a siwmper yn dod â gymaint o fendith ac o gysur i'r rhai oedd yn rhoi? Beth oedd canlyniadau y rhoi yma felly? Wel, mae'n caniatáu i'r derbyniwr i Paul i fynd ymlaen â'i waith gyda brwdfrydedd, llawenydd, diolchgarwch. Roedd y cyfan yn hyfryd y golwg Duw, y rhoi yma, a hyd yn oed yn fendith i'r rhoddwyr. Dyma gymhelliant i ni i roi. I roi, falle bod e'n costio. Nawr, mae yna torredd o enghreifftiau o bobl wedi rhoi'r arglwydd a Duw yn darparu. Ond yr anogaeth yma heno yw i ni fel unigolion, ydw i yn rhoi fel y gydylen ni. Bod fi'n rhoi i waith yr arglwydd yn yr eglwys. Nawr, mae eisiau bod yn synhwyrol, mae lot i drafod am hyn, ond mae rhaid ni holi yn hunain. Ydw i'n rhoi? Wrth roi, ni ddim yn rhoi, reit, fi'n mynd i roi, a wedyn byddai'n sorted. Na, ni'n rhoi yng ngoleuni be mae Crist wedi wneud. Pwy yw Crist? Be wedi wneud drosto fi? Ond ni'n rhoi yn hunan aberthol, rhoi yn llawen. Wrth roi, mae yna ganlyniadau. Ond fi yn credu, allwn ni gymhwyso hyn hefyd, nid yn unig i'r rhoi ariannol, rhoddion, ymarferol, ond i ni i roi ym mhob agwedd yn bywyd i'r arglwydd. I ni roi o'n hamser. I ni roi yn gwasanaeth. I ni roi o'n hegni, o'n doniau i waith Duw. Nawr ni'n byw mewn cymdeithas, my time. Ni'n byw mewn cymdeithas arian fi. Fy nghorff i. A mae Duw yn dysgu ni air na. Fi sy'n rhoi y cyfan i chi. Stiwardiaid ydyn ni. Hyd yn oed yn cyrff ni, meddai Paul yn Corinthiaid, oni wyddwch fod eich corff yn deml i'r ysbryd glân sydd ynoch, ac nid eiddoch eich hunain mohonoch. Eiddo Duw yw'r cyfan. Mae eisiau ni ddal y pethau yma yn ysgafn. Ond mae'n ofyn mawr, yn dweud. Mae'n hawdd i fi fan hyn i ddweud hyn. Ond mae rhoi, nes bod e'n costio, arian, amser, doniau, egni, mae'n anodd. A ni ddim am i chi dwyllo, dyna pwyslais emyr diwrnod o blaen.
Ni fod fel milwyr, ni fod fel athletwyr, ffermwyr. Mae'n galed. A ni ddim yn twyllo neb i ddweud, bydd yn hawdd. Na, mae'n golygu ymroddiad. Mae'n golygu ymdrech. Ond mae e werth e. Mae e werth e nawr ac mae e werth e yng nghyd-destun y dyfodol. Ond sut allwn ni roi? Wel, i ni roi yng ngoleuni y person Crist Iesu. I ni'n dod â fe eto mewn i'r ddarlun. I ni'n atgoffa'n hunan pwy yw e a be mae e wedi wneud ein mwyn ni. I ni'n atgoffa ein hunan o'i aberth e, o'i gariad e. Ond hefyd, trwy ras, yng Nghrist, fe allwn ni ddweud fel yr apostol Paul yn adnod 13, edrychwch ar adnod 13. Y mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerthu. Dyma'n hyder ni wrth wynebu tymor arall. Mae y gwyliau'n dod i ben. A rhai ohonoch chi heb gael gwyliau o'r y teg i chi. Ond mae sawl un wedi cael gwyliau a ni'n gwynebu tymor newydd o weithgareddau, o ymdrech, o egni. A mae rhywun elfen o diar. Mae rhai o'ch chi yn gwynebu mynd nôl i'r ysgol, mynd nôl i'r gwaith, mynd nôl i wynebu sefyllfa anodd, gwynebu gweithgareddau yn y capel, ailgychwyn y clybiau, ysgol Sul, ailgychwyn amser paned, y dysgwyr, esbonio emyn, yr holl amrywydd, y dysgwyr, a chi'n teimlo, ydw i'n gallu rhoi? Sut gallai roi? Ni'n canolbwyntio ar Crist, ac ni hefyd yn dweud wrthon ni'n hunain ac wrth ein gilydd, y mae gennyf at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerthu. Dwedwch hynny wrth eich hunan yn gyson. Y mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerthu. Felly'r anogaeth heno ar ni roi ie o'n harian, rhoddion, a i ni wneud hynny'n aberthol yn llawen, yn gwybod bod hyn yn fendith i eraill sydd yn derbyn, fod Duw wrth ei fodd yn gweld hyn, a byddwn ni hefyd yn cael ein cynnal. Bydd e'n gwarchod drosto ni yn y cyfan. Ond hefyd nid yn unig y rhoi ariannol, ond yn rhoi ein hunan. A rhoi gyda brwdfrydedd, gyda egni, yn hunan aberthol o fewn rheswm, ond i ni wneud yng ngoleuni Crist ac yn dweud mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerthu. Wel, bod iddo fe siarad â ni yn ôl angen pob un, yr doniau, amser, egni, arian sydd gyda ni eri o goniant. Wel, fe godwn ni ganu'r emyn ola gyda'n gilydd. 5-3-3. Emyn anodd mewn un ystyr i ganu. Cymer arglwydd, fy einioes i, mywyd i, i'w chysegri oll i ti. Cymer fy munudau i fod fyth yn llifo dy glod. Cymer di fy nwylaw yn rhodd, fyth i'w neithyr wrth y fodd. Cymer yw'r fy neidroed i yn rhad i, gwna hi'n weddaidd o ti. Cymer fy llais yn lan, am fy mrenin boed fy nghan. Cymer fy ngwefusau, llan o hwynt ath eiriau di. Cymer fy air, ar da sydd ddim. Mi ni fynnwn atal dim. Hawdd canu hwnna'n dwi. Fi'n fodlon rhoi y cyfan. Ni fynnwn atal dim. Cymer fy nghyneddfa'n llawn. Ith wasanaeth tro bob dawn. Ac yn y blaen, gallwch ni ganu gan weddio bydd Duw roi yn erth i ni i ymateb i'r emyn.
sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ei ddysyfu na'i ddychmygu, trwy'r gallu sydd ar waith ynom ni, iddo ef y bôr gogoniant yn yr eglwys ac yng Nghrist Iesu o genhedlaeth i genhedlaeth, byth bythoedd. Amen.